misi kenyem kéto. Kamu jangan senyum pecuk kéto, bungutku gak bisa. Eh, coba, coba lagi senyum, lagi senyum, lagi senyum, senyum. Ah, cara Bunda Maria ada, Bu. Wayah, wayah. Jakarano. Awak ini. Apa nih? Sing tawang ci penabuh uli. Wéh, né adané penabuh uli Bringkit Gadon né. Bringkit Gadon ya. Nang ini. Pun, kan Bringkit Gadon. Nih, kéné, nih, kéné, nih. Kéné, nih. Murah, yang murah 1.000, 1.000, yang diangkat 1.000. Dibungkus bukan tikus, diobral terus. Angkat terus, ya, terus, ya, diangkat lagi. Iya, diangkat lagi sampai jebol. Sibuk seksi, seksi sound system. Nggih, nggih, ten napi, ten napi. Ampun, ampun, nak maka ciri kan asal bo Ida Betara tedun, ciriné misi ujan. Oh, nak bo biasa to, uling pertama ngayah bukan dijani terus ya ujan. Nak suba iraga di pura ngalih koné pang rahayu. Kéngkén carané pang rahayu? Rah kinaraning getih, hayu kinaraning melah, getih ané melah. Kéngkén carané pang mengalir dengan baik, makala gaénanga toya kén Ida Betara. Simbol barong landung adalah simbol penjelmaan keseimbangan alam semesta. Makala ada purusa kelawaning pradana, ada kawan kelawaning tengen, kiwa tengen, luh muani, né simbol penyatuan asal pun. Luh muani ketemu pasti pesu yéh ujan pinaka sarana kawongo bakti iraga ring Ida Betara. Bersyukur punya ujan. Yén sing ada ujan, sing ada kehidupan, mémé ngajak bapa ketemu kan ulian ujan to, ujan, ujan, ujan. Makala iraga asal bos makmur guminé pasti misi ujan. Memula padi yén sing maan ujan, sing ada yéh, sing ada kehidupan. Eh, melinggih, melinggih, mangkin melinggih, mangkin sareng sami. Oh, kénten, kénten pinunas semetoné sami. Melinggih. Yén kantun ngebon songkété, sandalé tegakin. Pulang celanané bolong nah, nah. Jadi gugul ajak dua, biasanya ajak enam tiba-tiba to. Karena ngedi gugul menék, ngebanong balih menék. Tapi raga ngomongang bakti kén Betara né ciri. Yén nak pidan di Bali sugra san. Ida Betara sesuunan titiang ngadeg ring ajeng. Yén nak Bali pidan asal bo odalan ngalih kamertan. Apa merta nika? Apa amerta nika? Yéh. Simbol kehidupan. Simbol ané madan pertiwi, makala asal bo ada barong landung medal ané istri, medal toyané, makala nak luh nika simbol yéh. Asal bo nak luh puas, pasti mayéh. Ya, karena nak luh kan nak muani sing mayéh. Ané luh orang bahasané makala nak luh nika mayéh, karena luh itu artinya saras. Sastra Saraswati ngaran, saras kinaraning toya, wati kinaraning kawisésan. Kawisésannya mengalir seperti air, maka nak luh nika artiné yéh, yéh nika artiné luh. Luh uli di gunung ketemu ngajak luh di pasih, dadi luh-luhan, kesuwen-suwen, ke bawah luh-luhan. Yéh to. Makala raga né ngalih yéh. Jani nak lén, asal bayadnya nerang. Panang, kebus, panas, makala suud mayadnya memanas. Sing ada dayuh né. Iraga saya kéto, suud makarya madepan, memanas né. Makala iraga kéngkén carané banyak belus. Apa alih kan yéh alih. Mabakti ke pura. Ngaé merta, banyak Betara wong pica merta, yéh idup. Mabakti ke pura, nunas pica, maan toya. Ngaé sémér, pongpong tanahé, yén sing pesu yéh, sing madan sémér, bangbang adané. Suud, plung, harus ngalih yéh. Cebok adané. Oh, coba kan nak Bali nika sing bisa makoncéng anggon tisu di hotél to, picelék saja kéto ya. Harus maan yéh to. Nak kala raga ongkon ngalih yéh. Makala semeton sareng sami kéngkén carané raga magama-magama air, airlah sebagai kata kunci. Dan bagaimana kita memperlakukan air dengan baik adalah melalui restu Ida Betara. Ujan itu adalah restu yang luar biasa, simbol kesuburan dan kemakmuran. Oh. Tuwek-tuwek sana luhur, ya. Maka tiang uli tuni berpikir asal bo medal Betarané bi jebos, jak pasti ujan. Pemikiran Ida napak bi jebos, mara ya ilang ujané. Oh, niki perauh Ida Mangku. Ya, sudah, sudah, sudah. Ya, semua. Kemudian, niki, raja, raja, raja. Ampun, boleh, awas, oh. Icén margi kidik, icén margi kidik. Nah. Itu nak semangat, makanya raga di demen tiang ini, bukan karena api dong. Asal boy itu Betara madan pecak pasti hujan ini. Pasti hujan pasti tuh. Ya sing orang sing bani, bani metoh. Karena ini simbol subur raga di Bali, makanya jeg jero jani kan kéweh raga ngotang, ya benyaman yang ini tompel. Wih, gelem-gelem-geleman nih. Nah, tapi sing bani ngomong awak yang tadi mangku gedé poloné. Wah, ini si poloné ini sih. Ya, guys, terus, terus, Pak, ya. Guys. Nah, gitu mau di panggung negak, tuh minjem pembawa sih bang tuh nang tuh luung tuh. Nah, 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 luung, luung. Bel, ada bang. Weh, pecah bangun ya. Wut, wut, wut. Ayo, wut, wut, wut. Wut, itu nah. Ayang cang makesiab benci. Doja di samping cang kan makesiab. Yén bapak curug bisa seger tuh, Pak. Iya, nggak makesiab deh. Bapak Yusuf Kala liwat. Enggak, nggak ada masalah, nih. Yo, si sibuk tuh macam-macam. Misi kayak gitu. Mula Ida Betara dini mula sing dadi sing ujan. Di jeroan ngayah ujan, di jaba ngayah ujan, jeg mula sing sabeh. Déwa Ratu Wija ya belin jane. Masih bang sibuk ya belin. Kemudian nih, ha? Milau. Panitia sing ngentok-ngentok, au. Ane cen gitu anjing. Durian. Jepang beli waduh. Ye, jebol, jebol. Eh, bangun, cenik, dah jauh. Dadi tanggune majajakan. Mah, kenet. Iya, sebeng utek nih. Yang penari Garuda nih. Ini nano, nano, Pak Jang. Oh, ini penari nano-nano nih. Tapi luar biasa, polih tiang ngaturang riki suksma sareng sami. Om Swastiastu. Nih, kan jujur kita terus. Terus. Tuh, lut bang ngoyong. Nah, oke, udah. Ben, ben, one, ben, one, one, ben. Isi kéngkén. Aja keraun ya ini ya. Ngoyong. Si kéngkén nih. Masa gedeg nih? Apa masalah? Eh, boda di mangku sani gedeg-gedeg. Sing dadi bedé-bedé. Lu nang orang mangku, Ci. Keksan ibu nih di pintu gerbang. Sujénan, Ci. Sujénan pro tuh ya. Bro, penglingsir nih, meh uli pidan, kadén raga upabalé dini dong. Sing ada ragan kadén ci, lemo apa ci nih bajang lingsir? Yén sing ada lingsir kadén ci ada i bajang, nurut ana sing anglué aga di kang ada naya, sing ada luwih tresnan ira rama tekén panak, kéto yasana ta bajang. Nah, cangane bersyukur ke dunia nggih. Griya to. Awak griya dunia nih. Pidan orang dia dunia. Pura. Ingat ci pidan to. Ni, ni. Ibu ni ngelah oka ni kan cingigel jumah ni misi mentingkat kolam tu bojog. Ingat ci. Sing, dunia. Ni, dia ci macam-macam mara nak melinggih kita kan di sana ngelah ci beli biak. Eh, dunia tu griya. Ya, awak ci. Griya tu. Griya ni ke? Duh, baca ada, baca tu. Surya Internasional. Ci. Ci sing nawang apa? Ampura malih titiang kecunduk. Yé! Yé, nyonyoné mendel. Yé! Gedék luung iki mengejar bangsane. Yé, Bang Sopo. Dini mula unik-unik. Tiang jeg demen ngigel mai, jeg demen jeg ya. Mon mabayah to. Bagusan to nyén tanggun balé kukul to jamoto balé. Wéh, liu nak mabalé neng, neng benak bakti ke wang yé, yé. Beli Dé Parwata. Halo, Beli Dé. Silayana seperti ini. Hebat to, Beli Dé Parwata. Sekarang. Iya, dini hebat-hebat, gumi dini kadang cina nuk-nuk dini. Lajit mancing ngomong nih di pedéné kadang cingin nih. Orang-orang nih cantik-cantik, betinggal di itu cingale jemangku nyelekak di patung. Déwa Ratu tuh, bayangkan depan manja mau balik. Ragané tek, anu, nyak di Awang para itu. Nyén. Jero mangku nénggél. Nénggél melinggih to. Luung ja genahné melinggih. Dijo cingale bin penonton kéné melah né. Oh, to ci di merajané mabalih ci. Oh, makemit man, mabalih man. Nah! Sebenarnya tuni nak di panggung ngigel. Oh. Begitu jani ané soléh né kan lagu kenapa di panggung ngigel mempet ini sing idang. Oh. Ini bedén ngigel. Dini belum ngigel. Penontonnya mau panggungan to. Dini mula aku. Undangan Jakarta. Nyén. Mbak Nunung. Awak ci Mbak Nunung. Ni ratu makamen celana ngenah. Celana kotak-kotak ada nah, hau. Kéné ibu-ibu jani dawang ci ke pura Bang Man, magandéng ninggang Bang Man. Macelana belantang-lantang, oh, nyak kedas celanané. Sedangkan ada jero mangku celanané kan dibuka tengahné. Kadang ada lagi inggih apa celanané, Bu? Itu masih mending. Mending. Ugané jangan di kulit di Karangasem sih itu. Oh. Kawitan cang tangkil di bypass gitu, Bu. Inggih. Mangku istri, ya mangku istri kedua pengayah mirip. Mending. Apa Yamaha? Oh. Yamaha NMAX, kan negak NMAX, ané mangku istri di belakang. Bu lingsir tuh. Mending. Gitu, bu agak coklat muda misi kelau gitu. Straight nih. Ngenah di belakang, bu ngenah masih di depan, ngenah straight nih. Jak percis cara Sugriwa Subali liwat. Ané besik, ané besik putih, ané besik masawang parah. Nah, kéto nang ayah, kalau nang ayah ada bakti ada wajib. Angkala nasi ngitung nih madan busana, angkala raga harus ngajiang jero mangku, angkala cara dini jero mangku sugra, tiang jero mangku nggih. Ampura nyén sareng sami jero mangku di tiang sané dahat. Ci mangku masih kan, Ci? Hah? Ci kan mangku masih. Bu mangku misi ci. Nah, ragané mangku kan jadi ci. Gajian na ci bojog. mesti, mesti. Jero né mangku kan. Yéh, mangku kan. Jero né mangku. Jero né mangku kan. Jero né mangku kan. Oh, gitu. Mangku, mangkala raga harus sané bakti, dawagi, mangkala dawag awak baji. Dija ci ngalih kéné. Pidan pura sing kéné, nyé, pang tawang, ci. Pidan. Kondén balik kulkul kéné. Oh, pidan ugan kondén balik kulkul perangkat, kondén mémé duur kulkulé. Artiné kenapa pura ngidang terbangun seperti ini? Ini adalah karena persatuan masyarakat yang luar biasa. Oh. Jadi gedé gini. Dija ada unduk pura nyidang megah karena persatuan. Wéh, karena persatuan masyarakat, pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan. Ada unduk. Ada unduk. Karena tukang nyidang juga. Adi ada tukang, kayak gitu maksudnya. Masyarakat bersatu kéné dong, pragat purané. Terus bersatu, ya bersatu, bersatu, coba pragat. Ada ngayah, ada ngaé luluh, tuh. Tapi kan masyarakat nih ngepesan. Macam-macam tuh ngaji baca tuh. Bahasa Bali itu Pura Dalem Sari artinya itu wangi. Bahasa Bali itu. Ah, banjar titih, désa adat kapal, saya bisa maca bahasa Bali. Apa sih bahasa Bali? Tuh betén si tulis biasa. Pasti tahu artinya sih mungkin lén. Nah, coba jadi ngaé sederhana nih bahasa Bali, tulis Bali bisa sih. Eh? Nah, itu kan apa sih? Coba anu caraku dato-dato celeko. Ada jumah cang kéto malah dadi mangku, orang cang begitu, anu caraku dato-dato celeko, magenep beliang ya panakné. Dadi sugih. Ah, cangnya. Iki dia. Magenep beliang lembu, wadah. Bangkau deh ya. Oh, langsung aja jalan-jalan ke kéné. Jauh dalam puri dong, buat. Ciko Maria. Udah. Kremasi. Makanya gitu. Mungkin kan nulis Bali. Biasa, anu cara coba nge, anu cara ke A. A, A enggak? Sret. A, oh, ini A. A. A, bes liu cing, coba kata, guys. Apa? Oh, apa cobané? Bali, Bali. Bali bo, kayak maru sret, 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 duur bungut bo. Oh, iya orang. Eh, Bali koné. Mana sih orang ini maru bungut bo, ini orang bo, bo ini nih. Kasar ini ngomong dia. Bungut bo orang ini. Aksara. Bo, bo. Sret, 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 beduur bungut bo. Bunyi. Bungut bo aksara né, né. Itu bungut bo itu mesti. Bo, bungut cara yang gini. Hari sensitif gini sih, Bu. Men. Bo né kan? Bo. Ba, ba munyiné. Ba. Ngeli. Lo, guys. Mirip sret, sret, sret. Oh, mau pisahan lo anu né. Apa? Mau piang bedik gitu. Mau piang sret, sret, set. Apa mau piang jadi banyak ngili? Yang ini ulu. Oh, berarti li itu mulu. Mulu. Saya mulu. Mulu. Dia jago tuh nah dia. Artinya melalung aksara. Melalung kan? Balo kan munyiné. Oh, karena yang misi ulu balo. Balo. Yang misi taléng? Taléng balé. Oh, yang misi taléng tedong, balo. Yang misi suku? Balu. Misi pepet? Misi balé. Balé banyak pengili. Jangan ulu. Uluné beduur. Duur uluné. Main di betian? Gemrong. Kamu, apa kamu ketawa? Kamu kira aku udah I love you sama kamu? Apa kamu? Eh, jadi gitu. Hati-hati, Ci. Hati-hati, Ci, gitu. Tadi gitu. Jadi zaman jani, undang-undang ITE itu keras saja. Maksudnya, kan? Ini bisa gara-gara ci ngorang I love you anak-anak, ini bisa jadi pelecehan di bawah umur, Ci. Maksudnya, kan? Tadi sih gitu-gitu. You takon, you love me? I like you. You like me? You and me like, like. Mau jejer, jegég-jegég. Ngaji. Dijo cingalih jegég-jegég, gedang. Jegég, seret. Tuak, gulung langsung jegég. Jatuh kita. Nak lingsir dah bocok. Lajit masih lagi ngetong. Masa masih bocok? Iya, kadén si apa orang, Ji? Masih bocok orang, Ji. Ci, orang aja bocok. Mana, makasih dong. Apa orang, Ji? Makasih dong. Tung dah apa? Tung. Jeneng Ji, angkalep lajit, Pak Ji. Yan sing ada tua, kadén Ji ada iban Ji. Nak tua tu lelima tugas tua tu, Ji. Kadén Ji aluh tadi nak tua, angkalep takén nak tua. Kadén Ji aluh, dah Ji menghina seorang ibu, nak ibu tu 9 bulan ngandung Ji. 9 bulan nyakit Ji. Ukuran Ji pidan ukuran beling, begitu, apa namanya, 9 bulan, oh. 9 bulan. Ngandung panak. Di rumah sakit, Yan. Oh, yang kurang cang di bandara melahirkan. Di bandara? Wajak ke rumah sakit, takon dokter, "Bagaimana istri saya?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Gitu ya, ketuban, baru paling melahirkan. Eh, bojog keluar air ketuban. Sing ya ketuban, no. Jeneng Ci, kalau panak, ngandung udah panak, dan 9 bulan ngandung panak, kawan, Nyi. Panak isinya? Mana beling panak? Jumah cangé bulan isin. Sing ada unduk. Oh, coba takon nak beling kudang bulan isin basang mau. Ada takon kudang panah isin basang. Ada isi becing-becing lekad tuh. Ada. Ini munyi ngembel nggih dah, Cak. Sing munyi ngembel, Cak, mau takon ini kecerdasan otak harus dilatih zaman. Maksud ci nggih? Ini cara jadi jangan ngomong ini. Hah? Ada sampi dajané. Sampi dajané. Nah, sampi baru kaja nih. Hah? Nasé daja. Daja. Ikut ini, Jo. Delod. Lé. Ini belé. Yén delod ikutné pegat sampi. Meni jo ikutné? Dijit nih. Sing. Ya dijit nih kéngkén ci sampi meju. Dijit. Memang nih ikut dadi ampah-ampahan dan meju kedang-kedang. Sing. Tepuk sampi meju. Hah? Taén apa sampi meju? Taén. Kéngkén warna taéné? Ih, kadang-kadang kehitam-hitaman. Nah, yén blok kéto taén sampi lantas meju, orin ngedum jak duanya. Sing! Udah jauh dari ngedum taén sampi. Oh, lobo ci. Iya, kok. Didian ci nagih mau ngedum. Maksud ci kéné? Sampi kan meju di dijit maksud ai. Hah? Kuat blok warna taéné. Kadang di keselem-seleman. Nah, yén to ada cok tiba-tiba dini meju sampi blok, nguring ngedum jak duanya. Sing. Oh, didian ci lagi. Iya. Bangsat. Jauh ci kamu teh sampi. Sing cara mau takon orang ngedum nya. Nya, nya, dom, dom. Nah, cang sing nya. Ujang dom ci. Nih, ci menabuh jauh yang nya ngedum taén sampi. Eh, barang aja, aja. Sakit kena, aja. Ci lemo. Ci mula sing ngerti angkat nak dua udah lelima tugasnya pada wajib. Nah, nah, nah. Ini yang urip pesu deh nih. Nih. Oh, cik mara sokir pesu tadun panglingsir. Bro, dia panglingsirnya. Dewa Ratu, nih disiplin, mau udah main malam. Awak ci ngomong nyén dong. Minta berpikir, monto berag ragan dadi pecalang, yén to ada nak kerauh ragané mental. Kuat. Iya, berag-berag itu tekek to. Eh, si Kijo nih. Nyén, nyén nyuang taén sampi lo. Maksud nyén, nyén, nyén. Mek dua jak mek tiga angkat, Dik. Angkat. Iya, suara, suara ini nih. Eh, ci lemah lega, ci. Kemudian ci ngitung taén sampi, ci, main. Mek dua, mek dua angkat, Dik. Nah, lah, delodné, taén sampi nyén nyuang. Hari tawang ci lah. Karena ci dingeh cang ngerepotan busan. Nyén sebenarnya lah. Iya, sing nyak ngedum. Sing nyak ngedum. Sing nyak. Hati-hati, ci. Iya, ci, nyak. Aing masih. Lemah lega, ci, nyén orang ci pesu. Sing ada orang pesu. Oh. Dia ci pesu. Bolong gitu tuh. Eh, lemah lega, ci, tawang ci, kemembat tau, dingeh ci langsé tau. Biasa aja. Kemudian ci pesu. Tungjang si wék tengah nih. Iya, wék ada sebagai simbol sebuah kerokrean. Oh, ternyata. Nyén ci urip pesu di ternyata, ternyata mutih. Wék, wék nih. Betul, wék nyén urip pesu, ada sing wék tu urip pesu. Bener, karena wék tu makanya cang pesu. Coba yén ada nak wék sing pesu. Ya, nyén lalang si temani ngumbah tu do rinso angon. Apa, Bang? Antimo angon. Apa gitu? Pang sing wék-wék. Tuh. Eh, lemah lega sini. Lajen ini nyaman ci pesu. Ye, ci. Oh. Eh, ling duni cang ngomong tentang taén sampi, cang ada sing ibu kunci ya. Cang ibu kunci, cang. Cang wani bapak, cang. Oke, lo maksud ni lemah lega tadi aja ngomong. Ibu kan. Benar, cang wani bapak. Cang sing ada mengeluh kan, Cing? Cang lo, cang wani. Cing, cuy. Uluk, Ci. Lihat, Ci. Celuluk, Ci. Sing, sing, dulu, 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 megan dia aja. Apa ngerti, ngerti yang ngomong? Tadi sing ngerti nih. Eh, Ci belajar masih lemah. Masih enggak? Eh, di jauh dong, no, pergi no, dong, bleh, bleh, kita pesu. Ah, ente masih Ci? Pesu udah benar nah, bo, naik. Tiga belas si pesu. Ada nang pesu keladan. Iya. Ada. Ada. Di jauh ada nang pesu keladan. Ada. Iya, ada. Di jauh. Bisa njuk kurang cang gitu. Kok mau keledan, Pak? Nak bawa pesu mah gitu, cang. Oh, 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 oh. Ya, lu nggak salah. Ini kurang cang apa? Ih, kok mau keledan, Pak? Nak bawa pesu mah gitu, cang. Sama, gede, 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 gede. Ah, kejam, ini, ini kejam. Apa pesu? Cicing, cang. Oh, cicing lah cicing. Lah cicing ukut. Gembrong. Gembrong gitu nih. Menas, eh? Duglik. Mencing lah cicing. Lah. Cicing, cicing gembrong. Duglik. Oh, jit nih gembrong. Duglik, Mas. Oh, nas, eh, gembrong. Duglik, Mas. Ada duglik nih. Coba kuris cang buang. Cicing, cicing gedé apa cenik? Bin, gedé, bin, cenik. Cicing gedé. Aduh, nah. Kadang-kadang yang bawa kan ya, yang bawa kan ya, kayaknya apa? Bangun, gitu. Gedé-gedéan dia. Tidur. Makekelan. Oh, makeketan maksudnya. Makeketan, makeketan. Sing pelajin bola artiné penabuh. Dija ci ngalih penabuh Tri Hita Karana. Awak ini. Apa nih? Sing tawang ci penabuh uli. Uli. Wéh, ini adané penabuh uli Beringkit Gadon nih. Beringkit Gadon ya. Nang ini. Pun, kan Beringkit Gadon. Nih, kéné, nih, kéné, nih. Kéné, nih. Nih, kéné, kéné, kéné. Ibané kau sih, wéh, kir. Stres. Iya, udah nggak ibané. Wéh, kir. Eh, cing sapi, bau nih. Lukat baca. Eh, cang sengap, ci sokir, Tut. Eh, ada yang sama tadi. Inggih, Pak. Inggih, Pak, sama Pak. Tadi cang orang cikir. Ada di pacar lo rumah kini, mau. Inggih, inggih. Eh, ibarat sama. Sing, langsung aja nganginang. Iya. Ke Sulang. Kemudian? Kremasi. Ada masih cuma aja, ada yang rumah aja, ya. Inggih. Saya kan udah kengken biasa-biasa. Masalahnya apa? Nah, saya ada masalah, ya. Bener kena ci ngomong apa? Ya, ya, orang ada apa orang yang bisa? Ya, saya masih ingat. Nah, ingat dah, Bang. Ayo, jelema. Weh, jelema besar deh. Buka, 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 buka. Weh, jelema ci, bener. Né bener ba ci sing pilih dadi mangku. Ada kata? Yé, ci kéning sama dong. Iya, ba pilih dadi mangku, adan iya Jero Nyoman. Jero Nyoman. Cang pilih dadi mangku, adan saya Jero Gedé. Oh. Ci pilih dadi mangku bahaya. Iya. Jero Ketut. Ya, malu. Ci. Mangku Nyoman, Mangku Gedé, Mangku Bikul. Sik, sik, macam-macam. Lu macam-macam, Ci. Lu macam-macam. Bikul lu jangan dianggap sepele. Tadi kata? Dia perusuh luar biasa. Makanya ada nang aberin bingkul. Dija? Dija, di Tongos, di Munggu. Dija? Di Munggu. Bener dija? Di Munggu. Bin rauh, Ci. Kenapa cemar agak bin ngapa? Ngejar lima. Borin dia suwun tadi pecah. Salingan kan ngamanang keramo, ngamanang gelas, kan mau bingung. Ngamanang gelas, oke. Mau kaos kaki, bin. Apa? Lu pecalangan. Kulit di selam. Ya, gacok, mau cerita nyet. Waduh, ki, Cik. Calon mau cerita di hati, Cik. Apa ora? Mau kaos kaki? Kaos kaki. Iya. Inggih. Nah, inggih sebenarnya kan, eh? Bener, Cik, ngomong, inggih. Ada sakit, ujang misi kaos kaki, kan, kan? Ada. Eh, perumpamaan dong. Liu, liu model gini-gini, liu sejarah gini-gini, liu. Sing, sing, jangan ngomong jak dompel. Saya nggak ngomong. Wah, kanggo juga kena ci milu ngomong. Bangki. Ci kamilu. Eh, sing bangki apa sing? Sing ci kamilu. Yén cang milu ci sing mang, kén cang milu. Wah, itu kena ci cang sama ci sing cang milu lah, kén. Mas, sut sama lu. Wih, sut do lanjut ah. Sut, sut. Sut, kén. Oh, lah, lepas je lah, kan je lah, kebel. Oh. Apa kena sut, ci? Sut, coba, coba, ci, sut, sut. Engkén, engkén, engkén. Sing kéto, hom pim palayom gambreng. Wak, wak, gong, bedana beng jago. Apa? Wak, wak, gong, jago. Kéto, lemo sing nawang gending, sok ngedeng. Wak, wak, gong, mana jago. Oh, sing. Cang bisa, deng, deng, klung, deng, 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 klung. Oh, bisa. Oh, cing, kan gini, cing. Iya, iya, nak bidan nih, cang, kéto, nyanu dot kéto. Hom pim palayom gambreng, kéto. Wak, wak, gong, jangan ngasih jagung. Lengkap apa, nih? Wak, wak, gong, nasi ini nasi jagung. Ah, itu nya, nah, gong. Bukan bisa bedik, salah. Wak, wak, gong, nasi ini nasi jagung. Nasi ini. Rang, rang, reng, bene begerang. Eh, eh, rang, rang, leng, bene begerang. Rang, rang, leng, bene beceleng. Suaranya. Eh, kone pragat. Ini. Bang, wak, rang, rang, reng, bene begerang. Ganti ben beceleng. Eh, bungut sih mau mulai ngeles. Eh, mulai sing nawe. Bungut, bungut ngeles, coba. Ngeles. Ada, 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 gini. Engkén. Ada ke Sulang. Kemudian. Terima kasih, ya. Ah, bisa ngomong gitu. Hijau, hijau, hijau. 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 Nah, cang, ya. Basang, nah, basang, nah. Basang, nah, belum, belum. Iya. Kir, cil, hadi deh, kir. Coba apa ya sih? Dah, jeruk kucing, nah. Coba apa ya sih? Pas. Cino tuh. Masa Cino? Aku anak yo. Cino? Ayo, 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 oke. Cino tau. Iya, ternyata Pak tuh dia janji giginya gingsul. Ah, kamu gingsul yang satu, wih, itu. Wih. Eh, ngoyong malu cicik ija sana. Wéh, coba brengsek ci jak dua. Jam kuda niki né jak prajuru ngaturang? Jam 8. 8 pemulai, jam 8 tedun. Tedun. Minggir. Cang mai busan, ada ci sing ada. Jam kuda mai? Jam, Jam 8 kéngkén, apa deh? Oh, melinggih. Nggih, rahayu, rahayu, eh. Nggih, melinggih, melinggih, nah, nggih, melinggih. Adi ada gebok kan orangnya. Nggih, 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 nggih. Ngurung saja, nah. Nggih, sepi, sepi. Aduh. Wéh, aduh, aduh, tembok bang, kalau ada aduh, jangan di dalam itu dulu. Oh, sudah memsuah, sudah memsuah. Sanadi, jangan ada di larang. Ada dua sanadi jangan. Bebas pulsa. Bebas pulsa. Men jero mangku di radio, jero mangku di merajan, cang jero mangku bulaan. Mangku gedé, mangku menengah. Mangku bulaan. Yén, ya, bulaan, cang, yén, sing itu. Tiga lembaji. Si bos ya ada gaman, ada gaman. Mangku bulaan, cang. Bulaan, cang. Yén, ya, iya. Sing mana dia, cing? Mangku Ketut bulaan. Mana mangku bulaan, cang? Aduh, kira nah, nah, nah. Sing belu ci kebo dini, nggih. Hah? Dini, nggih, kan? Langsung. Nah, nah. Repot saja. Ci repot. Benar jero mangku bulaan. Yén sing, yén sing. Jero bulaan. Apa? Sing ngono mangku. Apa bulaan? Apa bulaan? Yén sing, yén sing. Bulaan kita apa sing? Hah? Oh, bulaan jumah kita masih bin meyeh bin sing gitu. Sing, bulaan aja jumah nah agak nyangkat-nyangkat. Oh, berarti anu tuh mengandung kolesterol. Belerang. Oh, belerang. Kolesterol. Aduh, aduh, bulaan mengandung kolesterol. Mengandung putih telurnya. Ya boleh, kolesterol itu kan disebabkan karena terlalu banyak ketiga kan. Ayah. Ayah, ayah. Jadi ide mati. Ini sih, mungkin ya gedean song cunguh nih tuh. Jero mangku. Mangku. Inggih. Ah, bener napi? Hah? Hah? Ida mawarih. Mawarih. Hah? Warih. Wah, ya. Wah. Apa ewah nih? Mawarih, mawarih. Adi ya? Apa aja ke mana tuh? Apa hubungannya? Sing dihubung di WC. Ah. Ah, enggak, enggak, enggak. Ah, kemana, kemana? Udah, udah, sih, kamar dulu. Ya. Dia marah kamu. Oh, iya. Jadi enak, Haji, yang mau pilih, nah, gimana tawang? Gening calat ini, jani bace. Mani basengap. Sakit, basang, sakit. Dingin, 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 dingin. Sama kenang ya, doji udah. Ngaé kopi. Kunci lu kenang sudah gampang, ya, ngenang kopinya. Cang, dingin, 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 dingin. Lemo sing nawang seni. Nawang cang seni itu, ya. Lajin mayan ci nawang seni, patung tuh hidup. Kan ci nemu patung hidup? Ya. Langsung hidup. Langsung hidup. Lu ini tongkol patung. Oh, foto sih. Ya, nyuwun. Orang patung hidup nih. Gumi seni dini ada macam-macam. Ya, liu aja lah gaya. Ai, mesti kenyem gitu, Ben. Kamu jangan senyum pecok gitu, bungut gak bisa. Eh, coba, coba lagi senyum, lagi senyum, lagi senyum, senyum. Ah, itu Bunda Maria ada, Bu. Wayah-wayah mentalnya. Dong. Ada macam-macam. Cang berpikir apa ya idane ibu deh sebenarnya. Namanya siapa? Namanya? Oh, kamu dibuat di Sabari. Kelas, kelas, ya, sabar. Kelas berapa sekarang, Ketut? Kelas berapa? Udah sekolah? Oke, bicaranya kenyem gitu, eh. Senyap, tidak? Kenyem ngemu mako dong. Kelas berapa? Oh, ini, ini, Pak. Apa, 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 apa? Ini, Pak. Dan, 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 ini, ini. Mana, mana? Gedean berijin ini, Cik. Oh. Cang, mau gedé tuh, beri gedean. Sing gedé ada, ada tuh. Iya. Lumang ada, ada tuh. Makanya si lemah-lemah, si hijau, kan? Jangan dong, nawarin sulit-sulit, Pak. Jam putus, Pak, berapa pertiwi? Oh, benar. Cang jam 5.30 berangkat. Bener, Kak, jam berapa juga ini? Jam 5. Sudah mau stres, nih. Tidak ada nu berangkat jam 6, jam 5, kok ini jam 6 berangkat, jam 7 kok ini, nyé. Benar, nah, gitu. Benar di jam 5, nih. Kesiap, Cang. Engkian. Kulit lo ada dah. Oh? Uli dagang lengis sana. Oh, sampai deh. Ini masih cium celep di Banjar Alfamart, tuh. Itu tuh Banjar Alfamart. Nah, ada orang situ. Ini dangin itu. Dangin nih. Banjar apa dah itu nah? Ning Banjar Lut Pekan. Oh. Kan Banjar Lut Pekan. Oh. Lut Pekan dedon melantas itu. Manca keluar daerah, biasanya. Iya. Di dalam Borneo. Oh, ada apa? Pula dalam Borneo. Pula dalam Borneo, lo itu belantas gitu, LPD, antilan, Prodeso. Kan kalau ento, oh? Pengkolan. Oh, benar, kan? Kenapa pengkolan? Lagi pengkolan. Karena jalannya sing lesar ki. Mau pesantren, mau lagi, mau balik ke dini, di Banjar, eh. Oh. Oke. Ada jam 5, selek tuh nah gitu. Mau balik, jam gitu. Ben balik, Cik. Biar keliling-keliling, jam long, anu, sampean penyo, long, jam, melantas. Benar, ini dagang, yuk. Oh, jam. Pelinggih, sampean penyo, ada tanah, jeding, gitu-gitu, ada apa? Cang, nak jauh pas sama dagang, ada san, mungkin ada yang ngelah toko tuh mengencang, gitu. Oh. Sampean penjor gitu. Ndak, saya manusia, Bli. Sini oto jauh, bagi di palang Bali. Coba jangan bertakon sampean penjor, no. Ndak, saya jelema, Bli. Saya ngadep sampean untuk penjor gitu. Jikuda pasti, jikuda aja karena beli gitu. Maksudnya ya, jikuda aja karena beli, mau beli satu, beli dua, silakan. Jikuda aja kena gitu ya. Oke, makasih, buang yang beli. Ngomong dikena, cikan, itu sing kayu tuh. Maksud, Ci? Ya, jikuda aja kena, dia kena ya, mau belanja yang kena. Kan sing mau Nah, mau belanja tuh mulai dasar kena tuh ya. Benar, yang kena mau kena. Yang sih kena sih belanja, kengke sih belanja. Coba sih mending belanja. Iki sih belanja. Kena malu. Kemarin kena, ya, itu. Kena belanja apa sih? Oh, udah kena apa belanja apanya? Hidup patung, hidup patung. Iya, Pak Ji. Ampura ya. Om, Om, nggak ada maksud sama kamu. Ih, ini dia matanya ya sadis banget. Setiap cang ngomong lagi jago, Ci. Kena cara gidat banyak agak lingah gitu. Nah, lu mulai gitu. Gak apa-apa. Ya, macam sana ya. Ya. Ya, cantik kali. Ya. Ya. Semakin orang cantik, lagi sabar. Jangan, Om, nak baik ya. Jangan ada sahabat pakai sandal, nanti nyangklok di bungut Om nanti. Ya. cantik deh. Tenang, Tut, ya. Pokoknya Ketut cantik hari ini ya. Jangan, jangan Ketut jadi Ketut Ayu Saparia. Ya. Saparia. Saparia ya. Saparia. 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 Sapa, sapa. Bang, bang, mék, bang, mék, bang, mék. Ini, ini, ini. Eh, mémé. Mémé, mémé, jadi mémé. Ada, ada. Duh. Sing, sing, sing. Sing, mémé, aduh, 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 aduh. Anu, dan. Iya, iya, duh. Mémé, itu kayak gua, mémé, mémé. Mémé, kayak gua, main tuh. Aduh. Mémé, aduh. Mémé. Kurang cambuk itu biasanya mah. Kepanak cang saya gitu, ben jepit, ben kebengang, ben jepit gitu, kadang-kadang pedihnya basang. Mungkin lah, Bang Haji nakal, Bang Haji sing. Nakal, ané kelas 1 nakal. Oh, kudu lah, Bang. Lu? Mana berapa kelas sudah? Kelas 1. Kelas bo? Eh, nomor bo? Kelas 2. Nomor telu? Kelas 5. Oh, tadi nomor telu, kelas 5, nomor telu. Lu cang lah, panak kanggo juga kena cang. Ini maluan masuk sebenarnya tuh. Ada kelas 1 masuk. Oh, maluan. Kelas 1 masuk. Oh, rajin masuk tuh. Kadang-kadang masuk bisa pang telu, pang empat masuk. Tergantung. Tadi pang telu, pang cepok nah masuk ya. Luung ya bayoné bisa pang telu. Oh gitu. Asal buwon bayoné kelas 5 bang ada. Ada bang ke tengah ya kelas 5. Ya mak apa jalan nomor 5. Gampang bang ke tengah. Mana ini, ini nomor 2? Nyepit, nyepit. Oke. Di depan pintu nyepit. Oh, di buka pintu ya. Ané pertama tuh nakal. Nakal. Masa? Temen mau kecoh di kelasnya. Masa nggak? Gua pedil-pedil kita tuh kecoh gua kadang-kadang. Oh, nakal saja. Kalau orang itu udah milu kan gitu. Nah, nah, sing ngéngkél ya ada nepuk. Kadang-kadang nepuk cewek itu nyujuh-nyujuh ya. Gitu. Ini lu, panak cingin nih. Lumayan. Iya, nyén. Yang ngol. Jani nak panak mulu agak kéweh, ngolin ya. Zaman jani tuh kéweh keras otak panak jani. Apa pun jani panak apa terpengaruh dengan HP. Jani nak HP penting jani dari kadang Cino nak jelema kan penting HP yang ada nak ulung megang motor sing nu nak ngalih jelema ni HP ni alih malu. Oh, gitu. Makanya HP itu sangat penting. Angkala orang jani urip pulas kéweh. Pulas kéweh. Panak jam 11 sing pulas kayak mecil HP. Angkala orang jang dé, mesare ke dé. Bapak ini belum ngantuk. Eh, pulas ci bin maning jian, pulas apa ji? Sing nyak, kata cuma cak kayu dan pulas sih masih, eh, pulas. Kata dia. Oh, enggak gitu. Tadi enggak deh. Yang itu ngajarin panak, mekelo-mekelo bisa stres panak. Mau iki carane? Halus ngajarin panak, cang panak cang menék duur tembok gitu nah halus cang ngorin. Iki carane? Ngajarin panak cang menék duur tembok gitu, dé, tuun, tuun, pun begitu doang. Dé, tuun. Oh, halus gitu. Halus. Nyak tuun yo. Sing ya tuun nu. Eh, dé, bahaya tuun. Sing masih ya tuun. Ini halusang dé. Iya. Dé, main ah tuun. Oh, sing masih ya tuun. Samping kuping ini ngomong. Dé, bangsat. Ci mula orang tua pendidik. Ini mana cara? Iya. Tuun bayo. Iya, ya. Sing lau batis itu tuun. Iya. Bohong nih tuun. Hah? Samping kuping kamu ngomong. Ci masih bangsat. Eh, jani udah panak pulas kéweh. Halusang. Engkén, keplok apa kayu? Sing, cang udah panak pulas sing, pulas sing gitu. Pas sampat, Bang. Ae. Engkén. Halus, Dik. Belajar. Pulas, Bang. Engkén. Masuk sini kan. Coba aja panak orang, Dik. Pulas. Belum ngantuk. Coba orang, Dik. Belajar. Kiap, Bu. Pulas, Bu. Jani apa ngawin panak tuh masaut tuh bawa-bawa ngap. Mamané jelék. Mamané engkén. Panak cangé, contohnya panak cangé. Engkén. Kurang cang gaé di bank. Oh. Begitu masuk bin semengan masuk begitu mulih. Bener repot nang gaé bank. Nah, bagaimana cuti 1 minggu kan? Oh. 1 minggu kan cuti begitu bin meres nyonyo buat ke kulkas kata orang cang kemudian tuh. Apa nih nyonyo nih kenapa? Eh, susu. Oh, susu katanya nyonyo nih kenapa? Iya, nyonyo di kulkas, di kulkas orang cang apa masuk lah. Kenapa begitu? Oh. Carane pas yang tuyuh susu beliang susu sampi beliang. Susu sampi? Susu sampi beliang bang panai semengan bang tengai bang sanjo bang petang nih mario nyonyo nih. Oh gitu. Bang aman begitu mekelo mekelo bekelih panai jadi sampi. Jadi sampi? Coba aja panai jadi kita mau deh nyampat malu jam. Sampi. Wow, panai aja gitu kok. Eh, sampi. Ini malu jam udah kok. Enggak. Cip, ya. Adi beli. Man, ah, yén apa adané bubur bayi itu untuk nyén? Untuk bayi. Bayi? Karena yén bubur ayam. Cang mah. Cang mah, ci bubur ayam. Maksud ci enggak? Bubur bayi itu nyén. Untuk bayi? Benar, menjadi bubur ayam. Cang mah, ci siap dong. Padahal orang ci susu sapi. Nyén dong lan. Sampi. Ujang ci mah. Saya sama panai. Oh, ujang panai abang ci. Mas susu nyén mémén ci ya. Cang mah. Oh. Oh, itu masalahnya. Eh, eh, nah, nah. Ci dia melengah, ci. Eh, berdua-dua lambat ti, Dek. Nggih. Inu menyonyo apa sing? Weh, wah berdua dah menyonyo, lu melengah sini. Ci, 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 gede. Caca. Cuma caca. Ci nu nyonyo apa sing? Sing. Cang nu, ya. Cang nu, cang nu. Oh, nu nyonyo. Yé. Maksudné kéné ci nu. Nyonyo apa sing? Ci nu. Nyonyo apa sing? Apa, Dit? Cenik to yén cang sakéto. Ya. Béh, ci menghayal. Ci jenang-jenang ci kenuna aja jenang ci menghayal mula. Aja ci lebih lengah sih, Bang. Sekarang ci menék apa mara mai? Mun tegak motor berdua nak sana. Lumayan masih macet karena macet. Karena kramo liu sajan mula dini. Pemedak ai. Tetap macet nih karena sudah rame nak mau belanja-belanja tuh. Benar. Sepeda motor apa? Motor apa? Motor timbal bapak. Apa timbal bapak? Emek, emek. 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 Eh, emek. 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 Lé, muji emek. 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 En, en. Emek lu. Engkén. Ané beli motornya. Yo, ini sing dadi. Oh, motor emek. Ah. Ci bawa beli motor? Bawa beli motor. Motor apa? Motor ané terbaru Pasio. Mara menenam beli kuamit lu. Tadi kita di Pasio to. Pasio, sing Pasio. Kok nenem ci beli? Beli pidan Mio S. Pitu cang beli. Tadi kita di. Oh, di kulkas aja masih cair. Cing. Oh, berarti ci bawa beli emek. Oh. Luang tarik emek. Wah, luar biasa. Masa? Di Bringkit, di bengkel, di Paris. Bang Paris ada. Hah? Stres. Sing ngacok gigi. Tadi kita di. Medek motornya. Demen sih. Luang tarik. Oh, luang cepet tarik. Yén motor cang hemat. Oh? Yén Mio S cang hemat. 1 liter tuh beli di Pertamina di Kapas. Yén beli Pertamina di Kapas belum. Apa orang? Pak, kita kira mana itu? Iya. Pak, ci orang. Pak, ci, gitu, Pak. Oh. Anda bapak kita. Man, oh, yén ci cepat tarik ini. Cepat tarik. Yén ci Mio S cepat tarik ini. Cepat tarik. Masa? 4 bulan semuanya cepat tarik. Ini tarik. Beler, Bin. Kamu ndak bayar 4 bulan, saya tarik. Cepat, cepat, tarik. Sampai sana beli motor yén Mio S cang tuh ke Negara. Hah? Beli lengis teji dua kali. Engkén? Dua kali kan cukup ke Negara. Masa? Wah, ini beli di Adi luung kéto mundur ya. Pertamina Kapal tuh. Ah. Beli set, nah, kagak di Bringkit mati, buat timpal, buat telepon. Angkut dia ke Negara, angkut dia ke Negara. Oh, ada cang. Masih baru lama deh, kira nih. Ini motornya mati. Oh, dija motor ci mati? Di sini lengis telah soalnya. Bener tuh lengis telah di jauh. Di tangki ya. Sing maksudnya ci motor ci mati kan nanan ci nanan. Oh. Udah hijau. Uli samping. Yang jelas uli nanan. Iya ngomong. Nah, nah, motor ci mati. Mati lengis telah. Oh, di jauh lah lengisnya. Di tangki ya. Oh, di motor mati di jauh. Di tongos lengisnya telah tuh. Berarti motor ci masih lah ke tangki mah lu. Baru mati itu. Asalnya buang motor siapa? Buang motor mati. Ya, motor ke tangki. Lu ngomongan. Ci ngomong, ci jangan ada. Raga ada di jauh. Di Jambu Dwipa. Ngiring minakadi Sang Prabu Udayana. Nah, jani ketitah raga tesan. Udah ya, ci satu. Enggak. Itu karena madan di singo, apa ada gangsul? Hah? Di Padang Gangsul. Di Padang Gangsul. Apa dah? Padang. Padang Gangsul. Di Padang Gangsul, Ida Sang Mraga Nata Padang Gangsul. Ada maksud? Tiak singa menala. Tok, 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 ngelarang anu, anesti. Anerangjana. Makale cara jani raga orina nangkilan. Titah Ida Sang Nata kengken. Iya. Tangkil ring Sang Dumenggung. Nah, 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 nah. Makale jani pang sing kasihan belan. Apa ya? Dapat tangkil ring Ida Sang Dumenggung. Baik, jalan. Yuk. Enak pada lumares. Pinjam dulu aku mau timbang deh. Boleh kacang hijau. Oh, né ibu né pasti mulih ngaé bin kan? Eh, ngaku aja lu. Ah, jani panakné udang kelasé minjam tanah né. Kenapa panakné gitu? Tadi kenapa, Bang? Tadi kan panakné udang kelasé. Hah. Minjam tanah, kelasé kenapa panakné? Panaknya nih. Panak bapak nih. Oh. Jani apa panak bapak? Panak Jani bapak. Ada Jani. Jani ada nih. Oh, Jani cenik tuh. Aing Ratu Palungguh Dumenggung. Terus medal Palungguh Ratu niki titiang parekan. Sampun, Pak. Sampun buana maka sami sampun siaga nyawra. Sampun nepek ring. Ring ban singa. Duh, duh, Ratu. Warung Bu Dila. Es bublé. Apa es bublé? Es bapal apa es bublé? Oh, bapal. Ada. Oh, ada masih pop ica. Berarti wék pop itu. Ada itu. Wék kan itu ica ini. Uras maungu. Ratu. Rakyat. Oh, iya. Inggih. Sira karyana tumenggung. Oh, nah. Bola adil.